chifukwa Chikristu si chipembedzo. Kutalitali. Chikristu ndi moyo wa Mulungu muthupi la munthu. Yes. Amen. Amen. Chikristu ndi chani? Moyo wa Mulungu muthupi la ndani? La munthu. Yes. Nchifukwa chani ndikukamba zimenezi? Mukawerenga ndisanapita ku Bible. Koma mukapita kuna kulikonse simuzapeza munthu akuuza ndanthauzo la Chikristu. Muzoti kodi Chikristu nchani? Angokuza kuti Chikristu khangati ndi basi mwina kupembedza Yesu Kristu. Ena akuzoti Chikristu ndi anthu amene mwina amapanga zinthu za chipembedzo. Koma ukafunsa Chislamu chani, Chislamu akuzoti muchizungu amene total submission to the will of God, kapena kuzipereka konse kucholinga cha Mulungu. Koma ukapita ku Chikristu kulibeko definition yake. Kulibeko malo amene anemba kuti Chikristu chakuti. Koma tingachipeze bwanji kuti Chikristu ndichi? Tikaona mbiri malo amene Chikristu chinayambira kuti kodi anthu azitchula kuti awanda Khristu nayambira chifukwa chani? Ku Antiokeya anthu akulalikira anaona kuti anthu awawa akulalikira zimene amalalikira munthu wina wake amene amatchula kuti Yesu Khristu ndi anayamba kwatchula kuti Khristu. Ndifake mukaona akamafotokoza za Chikristu amangwambira kuti Chikristu chinayambika ndi munthu zina yake Yesu Khristu. Mayaka anali ndani? Bamba anali akuti kutengera history imeneyi. Koma noti kabwerano m'Baibulo tikawerenga pa Yohane chapter 1 kuyambira verse 1 akuti pachiyambi panali mawu. Mawu anali kwa Mulungu. Akuti mawu ndiye ndani? Ndiye Mulungu. Kena kono mukabwerano pa verse 14 akunoti mawu aja anasandulika nakhala thupi. Akuti ndipo tinaona ulemerero wake, ulemerero wonga wa mwana wa Mulungu ozala ndi chisomo. Akuti mawu aja anasandulika nakhala thupi. Swina nikaphunzitsa nikakuwuzani kuti mawu alonse amene mayankhula maganizo anu inuyo amene maganiza swina lonse kuti apange chinthu apanga ndani? Apanga inuyo. Mawu ena alonse amene ndi mayankhula maganizo onse amene maganiza ineyo kuti apange chinthu china chake apanga ineyo. Ndifaka uno kuti mawu aja, mawu amene anali pachiyambi aja, mawu amene anali kwa Mulungu aja, mawu amene anali Mulungu aja anasandulika ndikukhala no munthu. Ndifaka Yesu Khristu kama mtchula kuti Mulungu silimakhala kuti tikulakwisa. Ndifaka mawu a munthu samasiyanitsidwa ndi munthuyo. Yes. Mawu anu inuyo ndi inuyo silingathe kuwasiyanisa. Yes. Ndifaka mawu ndi inuyo. Tsono ndi pachiyambi panali mawu, mawu anali kwa Mulungu, mawu ndi ndani? Ndi Mulungu. Kena kono mawu aja anu anasanduka kukhala thupi. Tsono zoti mawu aja anu anazafoma chinthu. Chinthu chimene mawu aja anazafoma, munthu amene mawu aja anazafoma anali Mulungu mwini wake. Ndifaka Chikristu ndi moyo wa Mulungu muthupi la munthu. Yes. Amen. Amen. Ndifuna ndikambe zinthu zimene ifeyo tinazilandira. Zinthu zokwanira zitatu pamene tinakhulupirira Yesu Khristu. Chinthu choyambirira ndi chinthu chimene tonsefe timachiziwa koma lero tichimvetsetsa mwa mulingo wina. Yohane chapter 3 verse 16. Verse yophweka kwambiri. Yohane chapter 3 verse 16. Awuzonda amarija. Amen. Akuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero anapereka mwana wake obadwa yekha kuti wina aliyense okhulupirira iye asatayike koma akhale nawo chani? Moyo osatha. Vesi imene nthawi ilalikira zuwa loseri kulowa. Koma mawu amene ndikuwafuna ineyo akuti koma asatayike koma akhale nawo moyo otani? Osatha. Pamene tinakhulupirira Yesu Khristu tinalandira moyo wosatha. Ndiye kodi moyo osathawo ndi chani? Muchichewa wati kamamva moyo osatha zimangona ndi moyo ngokhala osasamwalira nena mazifuza nanga banja Khristu ena amamwalira. Mawu kuti moyo osatha pene paja
amatanthauza muchizungu amene kuti eternal life, muchigiriki amene kuti zoe. Zoe amatanthauza moyo ndi chikhalidwe cha Mulungu. Aronse amene akukhulupirira Iye asaleke koma akhale ndi moyo ndi chikhalidwe cha ndani? Cha Mulungu. Ndifaka Khristu amene kuti sitimachimwa, sitimakhala kuti kuzilesa kuti tisachimwe Iye, koma ndi moyo umene uli mkati mwa ndani? Mwa ife. Akuti asaleke koma akhale nawo moyo osatha. Ndiye moyo osatha umene ni moyo osadwala. Moyo osatha umene ni moyo otiswa maluzi. Moyo osatha umene si moyo ogonjetsedwa. Akuti usatayike koma ukhale nawo moyo osatha. Moyo osatha umene ndi chani? Chikhalidwe ndi moyo wa Mulungu. Verse imene sitipitako chifukwa cha nthawi. Mukawerenga buku la 1 Yohane, osati Yohane uyuya, koma 1 Yohane, it's chapter 5, somewhere around there. Yohane anayankhula mawu anena kuti akuti ndakulemberani zinthu izi kuti muziwe kuti muli ndi moyo osatha. Akuti chifukwa wina aliyense amene ali ndi mwanayo ali ndi moyo osathawo, koma wina aliyense amene alibe mwanayo alibe moyo osatha. Tanthauza kuti ife amene ndi Yesu Khristu, ife amene amulandira Yesu Khristu ife ndi moyo osatha, koma wina aliyense amene salandira Yesu Khristu alibe moyo osatha. Ndimayankhula ndi mkulu wina wake dzulo mpaka ndinatenga mwina 30 minutes tikuyambirana zimenezi. Wina aliyense ali mwana wa Mulungu. Namuzoti no, pali kusiyana pakati pa zolengedwa za Mulungu ndi mwana wa Mulungu. Wayamba makani nampasa verse Yohane chapter 1 verse 12 noti onse amene analandira ndi kukhulupirira Iye anapasidwa mphamvu kukhala ana a Mulungu. Ndamfotokoza pepa chomuzoti mphamvu imatanthauza chani, mwana wa Mulungu imatanthauza chani. Nanga ndi Yesu Khristu chamesa so anene mwana wa Mulungu. Ndamuzoti mwana wa Mulungu wa Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu umene ankalimba pepa chani zosiyana. Mwana wa Mulungu wa Yesu Khristu ankatanthauza kuti Mulungu mthupi. Mwana wa Mulungu umene anafotokoza pa Yohane chapter 1 verse 12 muchigiriki ndi teknon, amatanthauza kunena kuti obadwa mwa Mulungu. Koma akamena kuti Yesu Khristu ni mwana wa Mulungu amatanthauza kuti Mulungu mthupi. Ndipaka anthu aja ankafuna kuti amiyala kufuna mugenda, nafusa mufuna mundigende chifukwa cha zomwe ndikupangazi. Adasi tikugenda chifukwa cha zinthu zabwino zimene ukupangazi, koma tikukugenda chifukwa iweyo kuzitchula kuti ndiwe mwana wa Mulungu. Amen. Ndakuti kuti tisateke koma tikhale nawo moyo osatha. Chinthu ambiri ndinalandira ni moyo osatha. Ndiye moyo osatha umatani? Moyo osatha monga tafotokoza kuti ndi moyo ndi chikhalidwe cha Mulungu. Umakupangisa kunena kuti uzipanga zinthu zimene zili zopitirira zimene anthu apaziko lapasi pano amapanga. Amen. Umakhala ndi kuthekera kopanga zinthu zimene anthu azikula lapasi asangakwanise kupanga. Chifukwa ni moyo wa Mulungu. Ndifakati kamena kuti Khristu si chipembedzo limanena choncho. Chifukwa ndimakhala kuti andira moyo wina wasopano. Moyo umene ndi umene unomatipangisa ife tikhale ana a Mulungu. Famu wawerenga kuti kwa Roma chapter 8 kuja verse 14 amene onse amene amasogozedwa ndi Mzimu Woyera ndi ana ndani a Mulungu. Mzimu Woyera sangakhale pamalo pamene palibepo moyo wa Mulungu. Bible limatuza kuti ndimasunga khale mozi ndikuunika. Ndife bene nakhulupirira ndinandira moyo osatha Mzimu Woyera anabwera kuzakhala mwa ife. Ndi atazakhala mwa ife anaona kuti basi kuyambira lero awa ndi ana anga. Akumva ndi anthu awiri koma ndiyesese kuti ndipangize kuti wina ise amve. Chimene chimampangisa kuti munthu atchulidwe kuti uyu ndi mwana wa Mr. Banda. Mwina ndiyambire pere. Kuchipatala amachitwa kuno kuti biology amachitwa DNA. Tanzania makhala kuti pali kena kake mkati mwa mwanayo kamene kakuchokera mabwambo ake. Ndiye ife akamachitwa ndi ana a Mulungu pali china chake chimene chili mkati mwathu chimene chili mkati mwa Mulungu chimene chili moyo wosatha. Kuphatiza sopepo Mzimu. Number 1 tinalandira moyo osatha. Number 2 chifukwa cha nthawi tinalandira chilungamo. Amen. Tinalandira chilungamo. Tipite pa 2 Korinto chapter 5 verse 21.
ena kudaba kuti asogolere komati inu angokuzani kuti bamzalire sanakuzeni mukonzekere koma bwanji pepani mokha ukonzekera kale amen. Tinalandira chilungamo chifukwa Mulungu sangakhale pa ubale ndi anthu amene alibe chilungamo. Nchifukwa tilabadwa maso pano tinalandira chilungamo. Ndikuoneseni verse imene ndipo mukayiona moyo wanu wonse usintha. Amen. Imikanizanya nanu moyo wanga ukusintha lero. Aonati 2 Korinto chapter 5 verse 21 akuti chifukwa cha ife Mulungu anamsandusa wopanda tchimoyo kukhala tchimo. Akuti chifukwa cha iniyo ndine anampanga Yesu Khristu kukhala tchimo. Ati kuti mwa iye ife tikakhale chilungamo cha Mulungu. Nde sakuna kuti Yesu Khristu anampanga kukhala ochimwa koma anampanga kukhala chani tchimo. Kutanthauza kuti chenicheni chimene chimayambisa anthu kuti azichimwacho chinali iye uchapantanda pacha. Ati koma chimene Mulungu amampangira kuti iye akhale zimenezo akuti kuti inuyo ndi ineyo tikhale chilungamo cha Mulungu. Nchifukwa chake munthu amene sanabadwe maso pano sangathe kupanga zinthu zabwinobwino zinthu za chilungamo. Chifukwa chilungamo chimakhala mwa iye mutani mulibemo. Nchifukwa Khristu wina lese kuthekera kupanga zinthu za chilungamo kuli mkati mwake. Amen. Khristu wina aliyese kuthekera kupanga za chilungamo kuli chani? Ndalemba ndini apa? Imuna ndalemba ndine lero. Muna ndapanga edizi? Akuti koma ali iye anafa osachimwa. Inu munthu anafa patando cha sana angofa iye. Akuti anafa bene pacho kuti alipanga nene khe chilungamo cha Mulungu. Tano zanikhoza kukhala moyo osachimwa. Amba ndawini. Komeko sinifuna ndipiteko kwambiri yayi. Osachimwa. Twaina abwesa mafuso. Tano zanikhoza kukhala moyo umene tipite vesina kuti mundivesese nisanejo ndiyachita pepani nthawi yanu ndi sinikudyera nthawi tikudalisike. Okay, ndiwerenga Aroma chapter 5 ndiyambira verse 17 paja choyamba tina moyo sathe chachiwiri chilungamwe. Akuti pakuti ngati chifukwa cha kulakwa kwa mmodzi imfa inalamulira kudzera mwa munthu mmodziyo. Ena amayikonda verse kwambiri. Chifukwa munthu mmodzi analakwa wina aliyense anakhala ochimwa. Anthu ochimwa. Ife timachimwa koma timangoyesesabe kuti mwina muthawi zinake Mulungu azitikonda. Akuti kudzera chifukwa cha kuchimwa kwa mmodzi ati imfa inalamulira kudzera mwa munthu mmodziyo. Ati kuli koposa bwanji nanga kwa iwo amene azalandire chisomo chochuluka ndi mphaso ya chilungamo azalamulira mmoyo kudzera mwa munthu mmodzi Yesu Khristu. Akuti chifukwa munthu mmodzi anachimwa wina aliyense anakhala ochimwa. Ati komano amene angazalandire chisomo kutanthauza kumlandira Yesu Khristu kambe ndi mpulumutsi wa moyo wawo. Akuti anthu amene wawa amene angazalandire chisomo komanso chilungamo azalamulira. Muchizungu amene ati who receive the great the gift of righteousness kapena mphaso ya chilungamo. Chilungamo chimene chisumira chigwirira ntchito. Ngati ili mphaso ndoti ine ndikukupasani maulere. Ndikatatsogolera tengani sapoti anga ndikupasani ngati mphaso mulipira. Ati iwo amene angazalandire mphaso ya chilungamo. Nazo chilungamo chanu simendera chilungamo cha inu iya. Mayendera chilungamo cha Yesu Khristu. Chifukwa cha kulakwa kwa munthu mmodzi tchimo linafika pena paliponse. Ati komanso chifukwa cha ife amene angazalandire tipitirize verse. Tipitirize ati choncho monga tchimo limodzi linabweretsa kususika pa anthu onse, chimodzimodzinso ntchito imodzi yolungama inabweretsa chilungamo kwa anthu onse ndi kuwapatsa moyo. Ani masamu ndi Mulungu anaona ngati munthu mmodzi wakwanisa kuti dziko lonse likhale ochimwa sizingatheke munthu mmodzi akhale oyera dziko lonse likhale oyera noti anzotheka. Ndi zimene nakamba. Nyandu ine sinimachimwa. Ena ko bali kunena chotsana autenga amene kudabwisika yokhanga ndo achilendo kwa ine. Akuti verse 19 pakuti kusamvera kwa munthu mmodzi kunasandutsa anthu ambiri kukhala ochimwa. Chimodzimodzinso anthu ambiri azakhala olungama kudzera mwa munthu mmodzinso. Abalemba zini. Akuti azakhala olungama kudzera kwa munthu mmodzi.
nde munthu mmodzi yolo anafa bandana nthawi yake ndine imene wene okha olungama musayesere okhala olungama pali nuka nde sizitheka akundiyangana Amen. ameni nde tinandira chani choyamba tinandira cha moyo osatha chachiwiri tinandira cha chilungamo tanzoti kuthekera kopanga zinthu zabwino tili nako kuthekera kopanga zinthu zabwino tili nako chifukwa cha nthawi chomaliza ningo yankhola mkumwa 2 minutes ubale ndi mulungu amen chimene nchi ndiyofunikira kwambiri chimene mulungu anatipasira moyo osatha chimene mulungu anatipasira chilungamo nchokuti ifeyo tikhale pa ubale ndi iyeyo amen chifukwa mulungu sizingatheke kukhala pa ubale ndi anthu amene asali ndi moyo osatha mkati mwawo kukhala pa ubale ndi anthu amene alibe chilungamo mkati mwawo so pamene ati mulungu samayang'ana chimo nde chimene mulunguno anamubweresera Yesu Khristu nchifukwa chonena kuti amafuna kuti ifeyo atipange kukhala ana ake ife tikhale mwa iyeyo akhale mwa ife koma sizinakatheka anthu ali m'machimo nchifukwa misoni yoyambirira inalino kufa pa mtanda pati kufa pa mtanda kuja sikonse iyayi kunoti bazizathira pompo koma anokuka kuja nkumene umatonisira kuti ife tinayandira moyo wino wachani watsopano twapapoto zoti tinabatizidwa pobatizidwa pamene tinafa naye ndikutani ndikuuka naye ndi amaonesera chimene mulungu anachita mkati mwathu amen ndiye chachitatu nkutanthauza kuti ubale ndi mulungu mawu ena ndinoti chiyanjano ndi mulungu amen tiwerenge pa 2 Korinto chapter 13 verse 14 akuti verse imene imandisangalatsa kwambiri 2 Korinto chapter 13 verse 14 akuti chisomo cha Ambuye Yesu Khristu ndi chikondi cha mulungu mavesi nambiri zoti Atate makumbukiro nthawi zambiri anthu tikamapemphera kumapeto anthu ambiri amagona kugwiritsa ntchito mawu amenewe ena samadziwa kuti ali m'Baibulo ndi 2 Korinto chapter 13 verse 14 akuti chisomo cha Ambuye Yesu Khristu ndi chikondi cha mulungu Atate ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale ndi inu nonse amen pamene tinalandira moyo osatha pamene tinalandira chilungamo mulungu chimene amafuna ndoti tiyanjane naye nchifake 1 John 1 Yohane pali mawu ena ake peponso kusangalatsa amanena kuti akuti zinthu zimene ife tinaziona zinthu zimene ife tinazimva tikuzibweretsa kwa inuyo kuti inunso mukhale chiyanjano ndi ife chifukwa ife kuyanjana kwathu kuli kwa Atate kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera amen kutanthauza kuti ukabwera mu Chikhristu umakhala kuti uli pa ubale ndi mulungu amen umakhala kuti wakhala mu ubale ndi mulungu kutanthauza kuti zinthu zimene chilichonse chokhuzana ndi moyo wako chimakhala kuti chili m'manja mwa ndani mwa iyeyo kutanthauza kuti kuthekera komuyankhula mulungu uja ndikumamuuza zinthu zimene ufuna kuti akuchitire zimatheka nchifukwa chake anthu ambiri amapemphera koma nthawi zambiri samazotalandira kapena chifukwa amakhala kuti ubale ndi mulungu iwo patani pali zinthu zimene umapangira ana aneba ndi pali zinthu zimene umapangira ana ako mwana aneba utangontemera kambamu kamodzi kuti akapita kwa ubale akakuti kuti nadya atu kwa ucheni nadya koma mwana wako mampasa Amen. Chimodzimodzinso ife tinalandira ubale ndi mulungu chiyanjano ndi mulungu tanthauza kuti tikhoza kukwanisa kufika pamaso pa mulungu ndikupemphera kwa iyeyo opandanso kuganiza mawu mtima mwathu kuti mwina talakwisa mwina tachimwa opandanso kuganiza zinthu zolakwika mtima mwathu kuti mwina mulungu akutiona ngati ndife nyerere chifukwa ina tamwe ngati mulungu amationa ngati nyerere Ambuye ine ndili pamaso panu ine ndi nyerere palibe kalikonse pamaso panu amanga kuti mwina akuzichepesa pamaso pa mulungu pati osazowa kuti akuzinyozesa ati ndilibe chopereka kwa mulungu wanga ndipereka ine ndibe moyo wake ndipereka
anapereka moyo ndi Yesu Khristu patani sikunaso moyo wina pamene palibe nsembe ina somene kuifuna yake ati pamene nsembe ina imene Mulungu angazapereke kupatulapo Yesu Khristu. Mulungu wakudalisa nenani ameni. Mulungu wakukweza nenani ameni. Ali nandi ajanjalo. Yes. Tanzo kutekera kopita maso wa Mulungu ndinako. Osaopa kanthu kena kalikose, osakaso ni mantha ena aliwose. Ndikozo pita kwa Mulungu komuzoti Adati. Ndikozo pita pamaso wa Mulungu kukamudandaulira zonse zimene ndikufuna. Chifukwa chiyanjano chanu chabwerera. Chimene anachuluza Adamu cha munda muja. Pamene ode akuti Mulungu amabwera kwa iyeyo mama wanga tuno. Amabwera kwa teire kusachisa ndi Adamu. Ati komanda chima Mulungu chananchokera kupeza kwa Mulungu kuja kunanchokera. Ati komano pano kupeza kwa Mulungu chanu kwabwerera pamene ife tandira chilungamo komanso pamene tandira chani moyo wosatha. Faka Khristu limakhala nyamula kupeza kwa Mulungu losomera ngapiti. Choncho kulosomera ngapiti lero lima nyamula kupeza kwa Mulungu ameni. Pali posemera ngaponde Mulungu akhala pondapo nenani ameni. Mawu alose amene mungayankhula kha Mulungu ayankhula ameni. Ndipo siku la lero mpezeka malo oyenera nthawi yoyenera ameni. Muzina la Yesu Khristu. Yes. Zachitika. Amen.